Datuak-datuak Rajo Kanduang. Manitah Datuak Rajo Kanduang. Sabareh sambah ditibokan kapado Datuak-datuak Rajo Kanduang. Sambah urang kito. Apo lai isi sambah ka ditibokan kapado Datuak Rajo Kanduang. Walau ka Datuak sambah ditibokan, ujuik jo lahienyo dengan batin. Malah dicaliak sahabih caliak, dilengong sahabih lengong, disilau suok jo kidal, dicaliak kiri jo kanan. Datuak juolah urang nan arih bijaksano, nan gadang bakabasaran, nan tuo bakamauliatan. Iyo. Datuak lah urang nan bak cando kayu gadang manangah koto, jikok borek taguah ka bumi, bapucuak cewang ka langik. Borek limbago batang, babatang saandi-andiko, badahan cupak jo gantang, barantiang bareh jo balabeh. Iyo. Badaun rimbun jo adat, babungo bungkin jo patuik, babuah kato nan bana. Izinkan juolah ambo manyampaikan kato nan bak sapatah, aia nan bak satitiak. Sakianlah sambah ditibokan kapado Datuak-datuak Rajo Kanduang. Lah sampai dek Datuak Rajo Bonsu. Kato lah sampai. Kato lah sampai dek Datuak Rajo Bonsu tantang pasambahan Datuak nan tatabua ka tangah-tangah, taserak ka muko rapek, tatumpahnyo kan iyo lah tibo di diri ambo. Iyolah. Lah tibo di diri ambo, didanga bunyi barito, rancak bunyi lah samo kito danga, rancak rupo lah samo kito liek. Kok Datuak mamaek lah bak raso di lingkuang bareh, bakato lah bak raso di lingkuang adat. Mako tantang isin nan Datuak pintak, jauah sabalun iko isin lah babari mah Datuak. Sakianlah sambah bapulangkan kapado Datuak. Lah sampai di Datuak-datuak Rajo Kanduang. Mako sampai. Kato lah sampai di Datuak Rajo Kanduang, lah dapek pulo kato nan bak sapatah, aia nan bak satitiak. Yo, alhamdulillah ka jawek Datuak Rajo Kanduang. Samo-samo tu. Manolah baliau Datuak Ampadu Sati. Manitah juolah Datuak Rajo Intan. Sabareh sambah ditibokan kapado Datuak Ampadu Sati. Sambah kapado Allah. Apo lai isi sambah ka ditibokan kapado Datuak Ampadu Sati. Walau ka Datuak sambah ditibokan, ujuik jo lahienyo dengan batin, salangkok saganoknyo lah alek jamu kami duduak di ateh rumah tanggo nangko. Yo, tu. Kagirek taba ramo-ramo, inggok mancakan lilih saga, tadabua lalu ka tanah. Ketek indak ka disabuikkan namo, gadang indak ka dibaukan gala, sambah tibo di tangah-tangah. Ka Datuak juolah ujuang pasambahan ambo. Yo, tu. Baliau juo Datuak Ampadu Sati. Lalukanlah tu. Pihak di badan diri ambo, Datuak. Maklumlah badan diri ambo, badan nan ketek mudo matah, jikok baumua alun satahun jaguang, jikok badarah balun lai satampuak pinang. Yo, tu. Jikok gadang karano dek dagiang, tinggi karano dek rueh. Aka singkek, pandapek kurang, ilmu balun lai sabarapo. Jikok basobok pado ambo, bakato ko indak di dalam adat, mamaek ko indak di dalam bareh. Bakato ko indak di dalam adat jo pusako, mamaek ko indak di dalam bareh jo balabeh. Yo, tu. Tagua sapo, tunjuak ajari, rila jo maaf dipalabiah. Sabab ka baa dek baitu, bapituah alun lai tahu, bapitatah alun lai pandai, mampasih lidah jauah sakali. Pihak kapado panyambahan ambo iko, kurang susunnyo nan bak siriah, kurang atoknyo nan bak batu, kurang durinyo nan bak banang. Yo, tu. Apolah nan ka manyusun nan bak siriah, ka patok nan bak batu, sambah jo simpuah manjalani. Baliau juo Datuak Ampadu Sati. Lalukanlah tu, Rajo. Iyo nan bak pituah Datuak juo. Si kukuik babaju balang, si santi babaju suto, nan dituntuik kini lah datang, dinanti kini lah tibo. Malah tibo si alek Datuak sarato marapulai duduak di ateh rumah tanggo nangko. Iyo lah tarupo tu. Tantang si alek Datuak nan turun dari ateh rumah tanggo etan, naiak ka ateh rumah tanggo nangko. Nan sahayuak, nan salenggang, nan sadariak, nan sadagan turun ka tanah manampuah labuah nan golong jalan rayo titian batu. Iyo tu. Lai ko indak ado nan tingga di rayie di tapian, di labuah di galanggang, di surau di rumah sajik, atau di kadai tampek mambali rokok. Layangkan juo lah dek Datuak Ampadu Sati pandang ka nan jauah, tukiakkan pandang ka nan ampiang, gandengkan pandang ka nan suduik. Jikok sakironyo ado nan tingga di rayie di tapian, di labuah di galanggang, di surau di rumah sajik, atau di kadai tampek mambali rokok. Ma, samantaro janang kami lah tagak juo, nak sugiro kami mananti, sakianlah sambah di Ampadu Sati. Lah sampai dek Datuak Rajo Intan. Kato lah sampai Datuak Ampadu Sati. Baukualah lah sampai dek Datuak Rajo Intan, namonyo sapanjang buah panitahan Datuak tadi nan tatumpu ka badan diri ambo, nan talewa kapado kami nan basamo. Iyolah. Jikok didangakan iyolah baiak bunyi, jikok dipandang lah baiak rupo, tapi sungguah samantang pun baitu, kok itu pulo nan jadi buah parasaan dek Datuak Rajo Intan. Yo tantangan panitahan Datuak tadi, yo muko tobat ampunan kapado Allah, maaf kabake angku-angku, usah diagiah babari utang, balipek kami di nan rapek, mangirai kami di nan rami. Antah tasabuik di nan iyo, antah tabaco di nan bukan, sapanjang tangan bajambauan, manjuluak buah dalam daun, kami manampi mintak kameh. Dek gamang tangan gumanta, dek rusuah mato tacelang, dalam malembai atah manukuik, talenggang atah masuak dadak, tolong dek Datuak mamulihkan aja malu kami di nan suang. Sabab baa dek karano itu, karano pihak di badan diri ambo, maklumlah iyo lah nan ketek mudo matah, kok umua balun satahun jaguang, kok badarah balun satampuak pinang. Yo Yo rila jo maaf babari ma Datuak Rajo Intanah. Yo tantangan si alek kami namonyo nan datang dari rumah Tanggo Etan nan maniliakan labuah nan golong jalan rayo titian batu. Yo di sinan basuo nan bak pituah Datuak juo. Yo kato surang nan bisa ambo bulati, kato basamo tantu dipaiyokan. Yo nak boneh padi nan bak satangkai, nak bunta sawah nan bak sapiriang. Dek pipik indak sakali inggok, indak sakali tabang, dek padi indak satangkai masak, indak sakali ambiak. Saba mananti Datuak Rajo Intanah satiko tu lah. Yo, cupak tagak nan baisi, sumua taganang nan basauak, jalan nan pasa nan batampuah, Datuak Padu Sati. Buliah juolah Datuak Rajo Bonso. Manitahlah Datuak Padu Sati. Sabarih sambah ambo tibokan kabake Datuak Rajo Bonso. Sambah kapado Allah. Apo lai si sambah ambo tibokan kabake Datuak Rajo Bonso, iyolah manitah pulo silang bapangka, bapakaja nan bapokok. Apo nan kecek baliau, tantang saujah alek kito namonyo nan turun dari rumah Tanggo Etan nan maniliakan labuah nan golong jalan rayo titian batu. Nan sahayuak, nan salenggang, nan sadariak, nan sadagan turun ka tanah, naiak ka ateh rumah tanggo nangko. Layangkan pulo di Datuak pandang ka nan jauah, tukiakkan pulo lah pandang ka nan ampiang, gandiangkan pulo lah pandang ka nan suduik. Lai kok dak ado nan singgah di rayie, di tapian, di labuah, di galanggang, di surau, di musajik. Jikok sakironyo ado nan singgah di rayie, di tapian, di labuah, di galanggang, di surau, di musajik, tarago janang baliau lah sagiro juo, nak sagiro pulo baliau nanti ma Datuak Rajo Bonso. Sakian sambah ditibokan kabake Datuak Rajo Bonso. Lah sampai dek Datuak Padu Sati. Kok sampai ma tu lah. Kato lah sampai dek Datuak Padu Sati, sapanjang panitahan Datuak Padu Sati, nan tairih, nan tabantang, nan tatabua ka tangah-tangah, nan taserak ka muko rapek, tatumpahnyo ka nio ka badan diri ambo. Iyo, batua tu. Jikok didanga lah baiak bunyi, jikok dipandang lah rancak rupo. Tapi sungguah samantang pun baitu, di sinan basuo nan bak pituah Datuak. Apolah nan ka manjadi pituah dek Datuak, layu-layu sapinggan balah, makanan anak rajo-rajo, utang dek Datuak sipaik manyambah, utang dek kami sipaik baiyo. Iyo. Ma dek kami lai duduak baduo batigo, sarato jo nan tuo, kami ambiak pulo bakato baiyo, bajalan bato, basaba mananti Datuak Padu Sati sakutiko. Basaba juo Datuak Rajo Bonso. Manolah baliau Datuak Padu Sati? Lalukanlah Datuak Rajo Bonso. Sabarih sambah dipulangkan kapado Datuak Padu Sati. Sambah kapado Allah. Apo lai isi sambah nan ka dipulangkan kapado Datuak Padu Sati, tantu sapanjang panitahan Datuak tadi. Iyo tu. Tantangan si alek kito nan turun dari rumah Tanggo Etan, naiak ka ateh rumah tanggo nangko, nan sahayuak, nan salenggang, nan sadariak, nan sadagan turun ka tanah manampuah labuah nan golong jalan rayo titian batu. Iyo. Lai kok dak ado nan tingga di rayie, di tapian, di labuah, di galanggang, di surau, di musajik, atau di kadai tampek mambali rokok. Jikok sakironyo ado nan tingga di rayie, di tapian, di labuah, di galanggang, di surau, di musajik, atau di kadai tampek mambali rokok, samantaro janang baliau lai tagak juo, nak sagiro baliau manantikan baitu bana. Itu bana isi tu ah. Malah kami ambiak bakato baiyo, bajalan bato sarato jo nan tuo. Lai dak ado nan tingga di rayie, di tapian, di labuah, di galanggang, di surau, di musajik, atau di kadai tampek mambali rokok. Iyolah cukuik balako naiak ka ateh rumah tanggo nangko, Datuak Padu Sati. Sakian sambah dipulangkan kapado Datuak Padu Sati. Lah sampai dek Datuak Rajo Bonso. Bauko sampai dek. Bauko lah sampai dek Datuak Rajo Bonso namonyo, lah dilayangkan pulo pandang ka nan jauah, lah ditukiakkan pulo pandang ka nan ampiang, lah digandiangkan pandang ka nan suduik. Marupo-ruponyo, lai dak ado nan singgah di rayie, di tapian, di labuah, di galanggang, di surau, di musajik, atau di kadai bali rokok. Malah cukuik balako kito duduak di ateh rumah tanggo nangko, kan baitu bana dek Datuak Bonso. Bana tu ah. Yo, paneh barasa, unyo muko pulang ka sayo Datuak Rajo Bonso. Pakai manuruik biaso Datuak Padu Sati. Mano juo baliau Datuak Rajo Intan? Manitahlah Datuak Padu Sati. Sabarih juo sambah ambo pulangkan kabake Datuak Rajo Intan. Sambah pado Allah. Apo lai isi sambah ambo pulangkan kabake Datuak kini, lahia jo batin saukuran, isi kulik umpamo lapiah, ganggaman arek, pagangan taguah, tipulah lukih dari limbago. Iyolah. Lah dipagaliang kato dipabuek, mancari rundiang nan sasuai, bianglah tabuek, gantianglah putuih, ambo antakan kato bakeh Datuak. Apolah nan manjadi buah antanyo dek ambo lah tu kini, kalau ditiliak disulam-sulam, dikilim sangkuik kain banta, kalau ka nan ka dikaji asa muasa. Apolah nan jadi asa muasa dek Datuak Rajo Intan namonyo, tantu nan bak sapanjang buah panitahan Datuak tadi. Bana. Malah kami ambiak bakato baiyo, bajalan bato nan tuo sabalah kamari, kok bulek malah dapek digolongkan, kok picak lah dapek dilayangkan. Lah bunta bak sawah nan sapiriang, lah boneh padi nan bak satangkai. Lah dilayangkan pandang ka nan jauah, lah ditukiakkan pulo pandang ka nan ampiang, lah digandiangkan pulo pandang ka nan suduik. Marupo-ruponyo, iyolah cukuik balako duduak di rumah tanggo nangko, ma Datuak Rajo Intan ah. Lah sampai di Datuak Ampadu Sati. Rupo sampai mah, Tuak. Kato lah sampai di Datuak Ampadu Sati, ko lah bambik pulo bakato, baiyo bajalan batu jalan duo. Ko lah balayangkan pandang ka nan jauah, ko lah batukikkan pandang ka nan ampiang, ko lah bagenengkan pandang ka nan suduik. Ko lai dak ado nan tingga di rayie di tapian, di labuah di galanggang, di surau di rumah sajik, atau di kadai di tampek mambali rokok. Ma, ko lah cukuik balaku naiak ka ateh rumah tanggo nangko, yo lah sanang pulo ati kami silang bapangka karakuak bak bajunjuang, Datuak Ampadu Sati, ah. Yo, samo-samo sanang. Datuak Ampadu Sati. Lalukanlah Datuak Rajo Intan. Sabari juo sambah ditibokan kapado Datuak Ampadu Sati. Sambah kapado Allah. Apolah isi sambah ka ditibokan kapado Datuak Ampadu Sati. Tantang nan diharipakan Datuak Ampadu Sati nan bak basamo, iyo nan bak pituah Datuak juo. Apolah nan ka manjadi pituah dek Datuak? Dari Japun handak ka Japun, Cino mamuek pacah balah, ampun baribu kali ampun, ampunilah ambo, niniak mamak nan gadang basa batuah. Nan salirik bando di tapi, duo langgan bando di tangah, lalu manyasak ka pasirek dari ujuang sampai ka pangka, lalu malampaui ka ila, manarila jo maaf nan ka ambo mintak. Apo badakak di palano, parmato jatuah ka lambah, jikok tagak ambo nak batanyo, jikok duduak ambo nak maulangkan sambah. Handak ka Gunuang Sikaribuik, handak ka rimbo kayu jati, kayu gadang banyak nan babuah, nan katigo jo kayu karamat. Guguik ganta ambo manyabuik, pangulu banyak nan sati, urang mudo banyak nan batuah, tuanku banyak nan kiramat. Sambah Allah, sambah dek Nabi, sambah kabasaran Said Alam. Kalau yang maha dari wal mahju wal mahyu, mangko diuraklah tambo Nabi Adam. Dek duo dan tigo, ampek jo limo, ado kalonyo sambah ayat, ado kalonyo sambah alamat, ado kalonyo sambah Malayu. Sambah Malayu lah yang tempat panyambahan rajo di ateh balai, balerong panjang salingka nagari salimpang barong, tampek pardaman pangulu tigo. Bungo satangkai nalo-nali, harum satahun palahiran. Marauk buruang ka udaro, ka ateh bungo maso itu. Umpamo gombak ateh kupalo, umpamo parmato intan ateh ameh, umpamo kayu gadang di amat basa. Tumbuahnyo di tangah padang, uriknyo taguah ka bumi, pucuaknyo cewang ka langik, rantiangnyo perak suaso, buah manjadi buah palo, bungonyo manjadi bungo cangkeng. Daunnyo ka tampek urang bataduah, bakeh bataduah kahujanan, bakeh balinduang kapanasan. Batangnyo ka tampek urang badiri, dirian anak kamanakan. Uriknyo ka tampek urang baselo, seloan anak kamanakan. Tampek tuanku main kitab, tampek pangulu main alua jo patuik, tampek pandeka main silek. Tampek nan pinta main kudo, tampek si budak main tondeh, tampek nan rusuah baibo ati. Indak tabado banyaknyo urang, bunyi galak badarai-darai, bunyi gandang baibo-ibo. Disangko rahmat nan lah turun, disangko dunia lai ka kaka. Karambia di tangah padang, tumbuah di batu nan nyo tagak, tampak nan dari dunia. Jikok dunia alah takambang, jikok andiko alah tatagak, jikok adat alah badiri, malah badiri di ateh rumah tanggo nangko. Yo, tu. Apolah nan ka manjadi adat dalam nagari, sacabiak siriah sagatok pinang, kulansin nan balipek, padahan tibo di adapan Datuak. Sarato tembakau nan sacucuik, langkok jo kapua nan babasah. Urang alah koto di alai, iliakan sawah urang di aro, jikok banyak siriah di balai, bia sadikit dalam carano, rila jo maaf nan ka ambo mintak. Anak urang di Sungai Lansiang batuduang-tuduang karakok nak lalu ka Koto Tuo. Siriah lah sudah ka baguntiang, pinang lah sudah ka bagatok, talatak dalam carano. Rami lah pasa bateh aka, rami dek anak pandai sikek, urang manjua bungo palo. Indak pandai marantang panjang bana, elok dipunta nan singkek, diambiak sadok ka paguno. Tarantang tanun putiah bungsu, turak dibaok urang ka balai, ampun dimintak ka pangulu, pidato baleh jo nan pandai. Sakian sambah ditibokan kapado Datuak Ampadu Sati, yo, makan siriah Datuak Ampadu Sati. Lah sampai Datuak Rajo Intan. Juo lah sampai Datuak Ampadu Sati. Juo lah sampai Datuak Rajo Intan. Sairiang balam jo barabah, balam tabang barabah mandi, mandinyo ka Lubuak Bunta. Sairiang salam dangan sambah, garam pulang sambah kumbali, kumbali bakeh ka Supangka. Yo. Mulonyo jalo disarakkan, kanai kulari nan bapalun, mulonyo kato disambahkan, manyusun jari mintak ampun. Mangko mamintak ampunlah ambo kapado pambilangan pangulu, malin, manti jo dubalang. Di ateh kaampek jinih martabat nan mampunyai kabasaran di dalam kampuang jo nagari. Amma ba'du, kamudian daripado itu, mangko manyanjuang mamohon manyambahlah ambo ka bakeh silang nan bapangka di pakarajaan nan bapokok. Sialah urang nan maarah, nan maukua, nan maico, nan manjagokan. Iyolah urang cakapan juo pari nan tahu mandingin ka maribuik, nan tahu rujuang kato sampai, nan pandai mandukau manilantang. Iyo mulia bana urang di siko, tamu disonsong ka hilaman, alek naiak diduduakkan. Babaso baandai-andai, baramah bamuluik manih, bananti jo siriah jo pinang. Ramo-ramo tabang malayang, malayok ka Koto Tangah, banyak nan ampek pulo ampek. Indah Cirano bukan kapalang, nan talatak di tangah-tangah, di lingkuang urang nan rapek. Yo. Mangko tibolah titah dari pangka, apolah bunyi buah panitahan baliau. Cabiak siriah gatok lah pinang, pipia gambia parik lah sadah, gulang rokok lah sabatang. Kan itu bana isi. Itu bana isi. Yo sorak biaso babaleh, himbau biaso basawik. Ka sawik saponyo dari ambo. Bagabun candonyo asok, urang mamarun rantiang palu, kek iyo nan arun ka kami singkok, iyo babari tanyo kami, Mak Tuan. Apo nan ka jadi tanyo dek kami? Badaga batang sitindiah, sicuko di dalam padi, tadanga Datuak manyiriah, sukolah rasonyo dalam ati. Tapi sungguah samantang pun baitu, siriah Deli pinangnyo delo, talatak di ateh banta, tagolek di ateh pakapuran. Kok siriah kan iyo bamanti, pinang barajo, bari banamo mangkok bagala, bagala mangkok kami makan. Sia bana lah ka namo bagala, mangkok Rajo Intan. Lah sampai Datuak Padu Sati. Pokok sampai, Mak Tuan. Itulah sampai di Datuak Padu Sati, sapanjang panitahan Datuak tadi, itulah kato nan sabananyo. Kok Datuak bakato lah baraso dalam adat, bakato lah baraso dalam adat, mamaek baraso dalam bareh. Bareh dilingkuang jo balabeh, adat dilingkuang jo pusako. Tapi sungguah samantang pun baitu, di sinan basuo nan bak petua Datuak juo. Yo, nan bak ibaraik urang mamikek, Mak Tuan. Bapikek balam jo balam, bapikek puyua jo puyua. Kok babunyi nan jinak lai, kok babunyi nan bia, Datuak Padu Sati. Sampai, Datuak Rajo Intan. Itulah sampai. Yo, bak ibaraik urang mamikek, pikek balam jo balam, pikek puyua jo puyua. Kok nyampang babunyi nan jinak, nan bia lah, batu kubang sado-sado.